Dirijente Auditóriu Inspesaun husi UNTL hateten, despaxu Reitór UNTL nian iha tendénsia atu halakon evidénsia ba kazu má administrasaun ne'ebé akontese iha UNTL. Pró-Reitór responsavel ba asuntu auditóriu, inspesaun no kontrolu kualidade halo akuzasaun ne'e bainhira Reitór UNTL hasai despaxu hodi halo pró-reitoria no diresaun responsavel ba auditoria interna. Prosesu ne'e la'o hela, mas ami mós durante ne'e hetan hela presaun maka'as husi estrutura, la gosta tanba ami-nia servisu ne'ebé mak hetan buat ne'ebé mak ladún di'ak ba estrutura, ida-ne'e ami hanesan la'o hela, mes-mesak hela iha UNTL ne'ebá. Depois mai tan iha fali ami-nia atividade auditoria ninian, hetan ha'u bele fó-hatene katak iha risku balu, kona-ba buat ida falsifikasaun dokumentus, kona-ba buat ida fraude sistemátiku ne'ebé mak envolve estrutura balu iha laran, buat sira-ne'e hotu kala maka halo estrutura la gosta, buat sira-ne'e hotu. I depois, ami mós iha momentu ida kuandu estudante sira halo presaun ka demonstrasaun ida kontra universidade, liuliu kontra Fakuldade Filozofia, i depois estudante sira mós bá hato'o tiha informasaun ne'e ba iha KAK, KAK mai hodi hatete mai ho karta eskrita, mai husu ba reitór katak ami presiza hatene relatóriu kona-ba auditoria ninian ne'ebé mak akontese iha UNTL. Depois ami liuhusi reitór fó tiha ona relatóriu ne'e ba iha KAK, prosesu ne'e la'o hela iha KAK, i buat ne'e to'o ona iha Ministériu Públiku. Depois estrutura balu, ema na'in rua tolu, sai ona arguidu ba prosesu ne'ebé mak KAK halo, ne'ebé maka PCIC ho PNCIC halo. Reitór nia fatin, nia gabinete, hodi hatete dehan katak ha'u ezonera ó durante ne'e mai 2023, mai to'o agora, servisu ne'e halo ha'u-nia fatuk moras. Ne'ebé tanba ha'u-nia fatuk moras, la koopera ho estrutura iha ne'e, ha'u ezonera ita hosi kargu ida pró-reitór auditoria nian. Ha'u dehan ne'e, se ita ezonera ha'u la sala buat ida, tanba ha'u hetan problema barbarak ne'ebé mak akontese iha UNTL, ezonera ha'u, agora kedas ha'u bá iha Primeiru-Ministru atu fó-hatene buat ida-ne'e, tanba Primeiru-Ministru hatete iha reuniaun ida ikus iha ministériu ne'ebé maka inspetór sira iha hotu ne'ebá, hodi hatete katak sé mak impede servisu auditoria ho inspesaun ninian, mai fó-hatene ha'u. Nia ministru fali ka, nia sekretáriu Estadu fali ka, ha'u hasai kedas nia. Ne'e ha'u hatete ba señór reitór, reitór mós hanoin dehan, entaun hanesan ne'e ó mundur de'it hosi ó-nia kargu hanesan pró-reitór, ho razaun moras, tanba ó-nia karreira di'ak liu, ó mundur. Ha'u dehan lae, ha'u labele mundur, ha'u la mundur tanba ha'u la moras. Ne'ebé ami asesu malu iha momentu ida-ne'ebá, reitór hatete entaun ha'u hasai tiha, ha'u halakon tiha maka diresaun ida auditoria ne'e mantein, ami husu ba polísia de'it, husu ba polísia para atu bele koko para atu bele haree ikus lai ami-nia fatin ne'ebé mak iha dokumentu sira ne'ebé esensiál ne'e ami rai hela iha ne'ebá. Ida seluk fali, prosesu administrativu, ami fó ona informasaun ne'e ba ona Primeiru-Ministru, liuhosi karta eskrita, ami fó ona informasaun ne'e mós ba iha Parlamentu Nasionál, ba iha Ministériu Públiku, ba ona iha Ministru Edukasaun, Ministru Ensinu Superiór, ami hato'o tiha hotu ona ba, agora daudaun iha Funsaun Públika, ne'ebé konforme instituisaun sira ne'ebé maka fó ba, hodi haree took ba, se aktu ida-ne'e loos duni, entaun se auditoria ho kontrolu ne'e mak labele iha ona instituisaun ida, entaun jestaun ne'e atu sai halo nu'usá? Halo nu'usá mak ita bele ko'alia katak boa governasaun ne'e iha ne'ebé, ita atu hasai kualidade di'ak ba instituisaun ne'e iha ne'ebé? Tanba ne'e mak ami luta para atu bele hadi'a instituisaun ne'e, hodi hakarak para atu buat ne'e bele ba oin nafatin, se bá to'o iha tribunál mós ami defende lia-loos para instituisaun UNTL ninia di'ak. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hateten, problema ne'ebé mak parte auditoria identifika la presiza fó sai ba públiku, tanba diresaun ne'e nu'udar auditoria interna UNTL nian. Ha'u hakarak hatete katak se sira hetan buat ruma iha sira-nia fiskalizasaun, sira-nia auditoria, sira tenke aprezenta ba reitór, ne'e? Maibé sira mós la iha direitu atu fó informasaun ba públiku, labele. Sira tenke hatene katak reitór mak boot liu iha UNTL, sira tenke fó ba reitór. La'ós sira tau iha Facebook, tau iha fatin-fatin halo ba públiku, labele. Segredu instituisaun ne'e, UNTL mak, reitór mak tenke hatene. Sira tenke dadus sira, saida mak sira hetan, sira hato'o ba reitór para reitór bolu diresaun kompetente sira hodi ko'alia ba sira. I sira mós labele tuir regra sijilu ne'e ne'ebé. Sira tenke kaer sijilu, labele naran tau iha Facebook, aprezenta ba ema seluk, labele. Tanba sira auditoria interna, la'ós sira auditoria esterna. Auditoria esterna mak iha kbiit tomak atu hato'o ba públiku, atu hato'o ba instituisaun kompetente sira. Sira-nia servisu tenke hato'o ba reitór. Se bá to'o ona Ministériu Públiku, KAK, ha'u hanoin KAK ho Ministériu Públiku la taka matan, sira sei, la'ós kazu mak UNTL, kazu barak ne'e, sira sei bá. Loron ida sira sei to'o iha ne'ebá. Maibé, lori fali ba polísia ne'e maka ha'u mós hakfodak uitoan. Se la lori ba Komisaun Funsaun Públika, lei funsaun públika ne'e klaru, nomeasaun ba kargu ruma, dala ida tan, reitór iha kompeténsia tomak atu halo ida-ne'e. Foin lalais ne'e, polísia halo buska ba gabinete reitór UNTL, tanba iha alegasaun katak akontese kazu falsifikasaun dokumentu iha universidade públika ne'e. Lamberto da Silva, GMN.